gweithgaredd rhif 5 a mae'r gweithgaredd yma ar gyfer yr ysgol I gyd. Trwy cyfnod fyd I fi, roedd gennym ni bocs teimladau fyd I fi. A roedd hwn ar gyfer I bobl gallu rhannu teimladau efallai dyn nhw ddim eisiau rhannu fo neb arall, ond bod nhw'n gallu cael cyfle I gael off I chest mewn ffordd. So, os mae yna bocsys sbar yn ysgol y Moelwyn, pam ddim bod bob blwyddyn yn cael bocs teimladau nhw eu hunan, a bod efallai unwaith y mis amser cyfrestyr bod pawb yn gallu rhannu teimladau yn y bocs yma. Dyma rhywbeth bwysig ydy bod yr athrawon yn cadw at y rheol bod o'n bocs gyfrinachol. Rhywbeth rili neis ydy bod y pobl ifanc yn gallu addurno nhw eu hunan, so wedyn maen nhw'n teimlo perchnogaeth dros y bocs wedyn. Dwi'n meddwl nath o weithio'n arbennig o dda, so triwch o.